og þetta hús var byggt hér austur í þorpinu. Það voru örfá hús á Selfossi. Egill var tekinn við kaupfélaginu og tók fljótlega við mjólkurbúinu. Og menn spyrja gjarnan af hverju var þetta hús rifið. Það var rifið vegna þessa 1950 kom hér Grétar Símonarsson, mjólkurbústjóri, og sagði við Egill, formann mjólkurbúsins, mjólkurbúið er orðið of lítið. Það tekur ekki nema 12 milljónir lítra. Það voru 100 milljónir lítra sem fara mjólk hvítagullinu í gegnum mjólkursamsöruna hér austur frá. Egill sagði það illt í efni, þá var ég að fara að tala við ráðherrann á ríkisstjórnina. Svo fór hann suður, hitti ráðherrann og ráðherrann sagði Egill, þú veist eitt, það voru ekkert byggt á Íslandi í ár nýtt og ekki næsta ár. Egill skellti hurðum og bálvaði ráðherrannum og austur og sagði við Grétar Símonarsson, nú verðum við að leika á helvítis í ríkisstjórnina. Við byggjum bara nýja mjólkurbúið í kringum það gamla og rifum það svo.